Head vaatajad, mina olen Ele Kullerkupp ja toon nende kohalike omavalitsuste valimiste eel teieni saatesarja Tallinna linnapea kandidaatidega. Aga sel puhul teete teie meie eest pool tööd ära. Nimelt, teie esitate küsimused, mis teid linnaelu juures kõige rohkem huvitab ja meie läheme toome linnapea kandidaatidelt teile vastused. Seekordses saates usutleme parempoolsete Tallinna linnapea kandidaati, kelleks on Lavly Perling. Kas päriselt rakendatakse ka igale poole tööbuss? Te mõtlete tuleviku mõttes? Ei, ma arvan, et turvaliselt õhtuti või öösiti liikuda punktist A punkti B on nagu igati kasulik, aga see peab olema dünaamiline ja parempoolsed muidugi ütlevad, linnaelu tuleb käima saada niimoodi, et pidu peab saama kesklinnas ja vanalinnas pidama ja selleks, et inimesed koju saaks, ikka ööbussi on vaja. Aga anname jällegi erasektorile võimaluse seda pakkuda. Millal lõpetatakse omavaheline kaklemine? Seni, kuni inimesed on inimesed, ei kao mitte kunagi ei eriarvamused, kahjuks ka mitte nagu vägivald ja korruptsioon. Nii et mis poliitikasse puutub, siis selline intelligentne, väärikas eriarvamus on, ma arvan, alati kasulik ja poliitikas ei tohi konflikti karta, aga eks see sõltubki nagu inimeste ja erakondade kvaliteediks, et kas see jääb väärikaks. Olen sotsiaaltöötaja. Kas meie elu ka paremaks tehakse või oleme ikka käsunduslepinguga tööl, mis on kõige alatum leping? Sotsiaaltöö on üks väga tähtis ja tõsine ja raske töö. Mu meelest ei ole küsimus lepingu vormis, küsimus on mõtteviisis, et kuidas riik sellesse suhtub. Ehk kas me nagu laristame nagu raha laiali kõigile ja igale poole või vastupidi, et me sellistes keerulistes valdkondades, nagu selleks on ka sotsiaaltöö, nagu sisuliselt ja päriselt väärtustame seda inimest, kes seda tööd teeb, mitte nagu võib-olla seda keskset administreerivat ametnikke niivõrd, nii et kõik on poliitilise juhtimise küsimus. Minul on küsimus, et kas haljasalad peaksid olema kasvanud umbrohtu, et äkki saaks selle umbrohu ja need pargid ilusamaks teha? Täielikult nõus, et linnas peab olema linnalik eluruum ja linnalik eluruum tähendab seda, et meil on hooldatud muruplatsid ja meil on nagu kenad pargid ja kui kuskil mere ääres tahab Põhja-Tallinn kõrkjaid, siis muidugi, aga üldiselt peaks olema nii, et näiteks selline Mustamäe ja Õismäe, et muruplatsid, mis seal vahepeal on, et kui need kasvavad kõrgeks heinaks ja muutuvad avalikuks tualetiks, siis see ei ole kindlasti linnalik eluruum enam. Minul süda valutab Eesti Vabariigi pärast. Ja ma küsin siis teie käest ühe küsimuse. Kaua võib? Kohe saab inimene teha valiku, et ei peaks enam kannatama, et läheks elu paremaks. Kas oleks mingeid plaane siis linnakodanike just siis ostuvõime juures siis nagu kinnisvara hankida, kui võtta just nooremad inimesed, kellel ei ole olnud võimalust või aega päris töö kooli kõrvalt endale suuremat kapitali tekitada, arvestades praegu olukorda siis maksude, laenudega, kuidas oleks nendel võimalik endale tuleviku kodu planeerida sellise mõttega, et nad ei pea igavesti üürima asju, vaid nad saaksid siis endale võimaldada päris kodu. Väga ilus küsimus ja õige küsimus. Kodude kättesaadavus Tallinnas on ka parempoolsete jaoks tõsine teema. Ja see algab, vaadake sellest siin. Et see, kui asja ajamine linnas on see, et ma ei tea, teedermondid kestavad aastaid, ettevõtted panevad uksi kinni, või kui planeeringud ja kõik see asjamine võtab nagu aastaid aega, siis sealt tegelikult tekib olukord, kus, nagu ütlevad arendajad, 1 kuu jooksul kasvab ühe korteri hind 1% bürokraatia tõttu. Ehk see tuleb maha saada. Ehk Tallinn peab kasvama, rohkem kodusid, kui rohkem kodusid ehitatakse, siis on ka rohkemat kodud turul olemas ja see tähendab, et noortel peredel tekib nagu parem kättesaadavus nendele kodudele. Mida parempoolsed kindlasti ei toeta, on see sotside ettekujutus, et hakkame jagama nagu uusarendustes kortereid. Mõnest on see täiesti vastutustundlik öelda peredele, kes pingutavad, käivad tööl,
tõesti koguvad, säästavad, jätavad võib-olla mõne reisi tegemata, hoiavad kokku ja jõuavad selleni seal 30-ndatel eluaastatel, et nad saavad oma kodu lubada, siis seda tuleb austada ja nendele tuleb võimaldada kapitali juurdepääs ja vaadata, et kuidas see kodu oleks neile kättesaadav. Aga mitte öelda, et ühed peavad pingutama ja siis need, kes ei pinguta, nendele me ütleme, nendele me anname linnaraha eest tasuta kortereid. Ei, munitsipaalkorterid peavad kaduma, meil on muideks 3600 munitsipaalkorterit. Kui need ära erastada, jällegi nagu turule anda, siis kuskilt alustavad need noored pered ja mida nagu aeg edasi, seda paremat korterit nad saavad endale lubada. Aga selle alus on kiire asjaajamine, kapitali juurdepääs ja see, et inimestel siin linnas oleks võimalik väärikat palka teenida. Kas ühistransport plaanitakse tasuliseks teha? Vaadake, tasuta asju ei ole olemas. Tasuta asjad maksavad alati keegi kinni ja täna maksavad jõukate inimeste tasuta transpordi kinni tegelikult sellist väga piskut palka saavad inimesed ja see on kõike muud kui õiglane. Transpordi puhul on oluline, et see oleks kiire, mugav ja see viiks inimesed punktist A punkti B, kuhu neil on vaja minna, mitte see, et see on ilmtingimata nagu tasuline. Nii et jah, parempoolsed räägivad mõistlikust pisikesest oma osalusest selles transpordis, mille tulemus on see, et sellel on võimalik areneda, ta muutub kvaliteetsemaks ja kiiremaks. Ma ise olen nagu Põhja-Tallinnast, et kuidas siis linnapea kandidaadid nagu seda sotsiaalmaja korraldust võiksid nagu tulevikus näha? Absoluutselt, et ei ole olemas nagu maju ja piirkondi, mida ei saa paremaks teha. Ja see on jällegi sellise nii poliitilise juhtimise kui tahte küsimus, et mis puudutab sotsiaalmaju, siis ega siis mingid sotsiaalmajad on karm paratamatus, aga jällegi, et mida vähem neid on, seda parem ja see, kui neid on vähe, see sõltub sellest, et enamus inimesed ikkagi saaksid nagu siinses majanduskeskkonnas ise nagu tööga nii palju nagu palka teenida, et nad saaksid endale lubada päris kodu, sellepärast et see väärikas elu ei ole ju sotsiaalkorteris. Sotsiaalkorteri karm paratamatus on see, et ikka juhtub inimestel seda, et jäädakse elu hammasrataste vahel ja see ongi hetk, kus peab nagu linn appi tulema. Aga ka sellisel juhul tuleb hoida see maja, see ümbrus, see kord seal selline, et kõikidel ülejäänud inimestel ei oleks põhjust kannatada. Kuidas te hoolitsete selle eest, et te normaalseks jääksite? Igaüks peab ise hoolitsema selle eest ja ma usungi nagu siiralt sellesse, et inimene ise hoolitseb selle eest, nii et ma muigan, et siin hommikused jooksutiirud Tallinnas on ju mõnes mõttes mitte ainult see, et aru saada, kuidas kesklinnas elu toimib ja milline on linnaruum, vaid eks ta ongi ju vaimule ja füüsisele igati oluline, nii et igaüks peab ise hoolitsema iseenda eest ja loomulikult jällegi nõrgematele tuleb riik appi tulema. Kas majaesiste kõnniteede lumekoristus tuleb? Me oleme omanike usku, et esiteks me usume seda, et selline omanikuks olemise juurde käib ka see, et minu kodu ei lõppe minu uksega, vaid mida jõukamad on inimesed, mida rohkem nad tajuvad, et see omanikuks olemine on selline väärt ja uhke tunne, seda kindlamad me oleme, et enamus inimesed ju hoolitsevad ise oma kõnniteede eest. Kindlasti ei ole mõtet selliseid absurdseid lubadusi lubada, et kõik ja igal pool Tallinnas ja kõnniteed, et parempoolsed ei hakka kunagi valetama inimestele otsa. Mõistlikes kohtades loomulikult tuleb lumi ära lükata, aga lubada, et nüüd kõik ja igal pool, see ei ole reaalne, see ei ole mõeldav ja see ei hakka kunagi toimima.